Ta aphrangsi akero piparpiklo, neli channel kelangver arat do-an aphan neli Amir Bey asangho pen kardom chivilo, kardom. Tangte ilitum chengpon lonang pini atopic abangke kacharli pen ale di. Laso aputhaksi nangtum pen chethan dampo. Lasi chethan dampet lonang, lapen charli damrapet lonang dei ho. Neli kethan abang sitame charli ponpo, lapen nanglitum pen sitame nangcharlidunnon, ba nang-arjudunnon lalo. Neli pen charli meme alam ke avedet tahai, sitame nangtum nanglangdun pen kopine ason ison bak nanglining arlo kethap thot alam do tahai mene. Sitame neli paklardak choklim lo pu kalidet tahai, sita nangtum pen chethan pon lonang. Lasi kacharli pen ale ke kopilo pulo tangte itum chethan damte dopik lapen dingpik. Sitame neli nangtum aphan ethe theni kethan pon kangtung abangke lalo. Kacharli pen ale kelong abangke nangli bihek angko school si dunji. School kedun mate kacharlidun, lo kacharli ta hala ta isi kacharlilo. Nangli school kedun, dun aretlo lapen charlidunbomlo, charlidunbom pen nangtheklo, nangrelo. Laso pen ajok nangli thedung voreng anghoi tame longlo, thedung kaprek kaprek asai tame nangli long. Nangli kacharli pen ajoksi nangli long kadi. Nangli kacharli te kacharlilo, kedam te kedam, kedun te kedunlo. Di school kedun sitame nangli kedun te kedunlo puchot. Charlidundedet asonte nangli pini arni akethek abangphu, inut officer, inut thanbang nangmanmedetji apotlo. Sita kopi pusi nangkemanlo te nangli kacharli kachepedukdun pen ajoklo. Kacharli sungpik puke itum ningje damdedet achok, sitame kacharli ahut itum kachepeduk abang, apor kachepi abang jongsi itum chepisiplo pute kacharli tame lo kacharli anat pusitame nangli thekser abangphu manpo. Adunthu ke sai keklem kacharli. Kam keklem kacharli pusitame ajat akam sitame itum charli ponlo putangte itum thekthedetji ason ave, thekvekji. Kopi ponma putangte kam si nangli mistri. Nanglitum kethekdun long ke mistri ke pine school do ma? Ba do tahai, ba mistri ta lason do tahai. Sitame rong malom atum abangke kelangdun lok pensi mistri nangkemanlo puson angdeng dobot ne kachinidam ateng putangte. Theke nangli hajira dunpo, kechengko jowali si dodunji. Lahai cement pangve kadokave, laso pen aphilo putangte nangli pu na kam pine hem kekim pen chenglo kaprek kaprek lasonsi kekim ahormu sitame langdunbom pensi aphi an ke nangli idea longbom longbompo, thekdetpo. Kopi apot putangte nangli kacharlidun pen apotsi thekdet. Lalo di. Sonsi laso angbong pen non neli nangtum aphan nanglam nangthan aret achetai along pen sitame YouTube. YouTube sitame bang along kethekdun long, bang lam kethan, bang itum aphan nangpaklang. Komatne ke vlog selamsi nelitum aphan nangpaklang, komatne ke kangnek meme alam paklang. Lasonsi ilitum langdunbomlo dak sitame, langdunbom pen nangli kelang seletpik abang pute nangli klem thekthedetpo. Sita nangli kelang kachepedukdun pen ajok, halatum keklem idea ke-endun pen ajok, nangli YouTuber ta ingpu pen nangli klem thekser. Ale ke nangli thek-etlo ke, lahelo. Lasi mo pen neli pulo, kacharli pen ale. Nangli kacharlidunlo, kachepedukdunlo, kachepaningdingdun pen ajok nangli ale longlo. Sonsi kacheparjan ahin tame lason thakthaklo. Nangli charlidunde pin ke menmen de direct ke nangli cheparjan abangphu actor ba actress man un-e, sita nangli kacharlidun pen ajoksi nangli keman unlo. Lasi kacharli jongsi nangli chepaduksi te ale longveklo, lasi kacharli pen ale pu alam ke lalo. Lasi di kacheparjan ahin sitame lalo ale ke. Lasi itum kacharlidun pemelo lapen chepedukdunlo putangte asontin along ta ale do. Lapen non kejutsi abang lalo editing ahin. Video editing sitame nangli jongsi langdunbomlo lapen hala pangthekdunbomlo pulotangte nangli thekvekji. Lapen kethek chot kalisi nangli arnisi arlunji laso alam do. Lasi nangli jongsi video editing ta anut kaprek along langdunde pin ke nangli methang pen abang ke kethek aphan sung der chetji. Seta nangli langdunbom pen idea dunbom pen putangte nangli kethek ason chatchet lapen chiniyongchet. Seta nang methang jongjong pensi ekdom chepathekdetji pu abangke thek tahaiji mene seta derpikji, seta bang anut kaprek along kacharlidun pen nangkethan pen karjudun pen ajok nangli editing ta thekpik, chini ta prang pu lalo jo. Laso pen ajok nangli ali tame longpo. Lasi kacharlidun peme ningding ningjon pen ne dodunlo pulotangte asontin along sitame itum ali kelongvekji. Lasi lo kacharli punon, kam keklem kacharli punon, ma kaprek kaprek lo de kacharli ason kedo mati di. Kaprek kaprek, lasonsi, YouTube kangpu ba YouTube along video kethapi aphan, YouTube kosonsi kangpu aphan, lasonsi cheparjan ahin kosonsi kepaprang thek video editing di neli kadokave thanlo. Lason angbong pen ta do-o thai lang kacharli nangji ba kacharli alam aputhak ke. Seta neli la-ansi enponchot. Lasi itum kacharli abang jongsi chepaningding lapen kachepaduk dodunlo putangte kacharli pen ajoksi ali longpo. Lasi kacharli pen ali pu alam abang ke nangdun pini thanlo. Lasi ilitum neli amat ta charli ponpo, nanglitum ta charlinon, charli rapet lonang. Kopima nangli akethek, kopima nangli akere, hala klem pon rapet lonang. Mo arnisi itum ta ali longpo lapen longvekji. Si aphan alam chethanle pini abang ingtonkok. Kardom.